Эгерде саха сире. Эхеги саха национальный кордорер ихтенера кампания телевидения тегер сэхэн сире бирини корогут, а вонна мини тачи Георгий Белоусов. Бүгін мен берем ұлжыта, эстрада ұрығыта, биллер спортсмен Игорь Егоров. Игорь, үңрибін ұлынан студия кәлбеккер барға мақтал болуқтын, онатта күнді көрәшілер бет, бейгі студия бет бұй көрігі көрдік. Олыс әлбәқ кубағынан, вымпылынан, мәтәлілерінен жа туалан қалылы, бұ барыта бейгі Игорь бет қайыта, сетихейте, ол күрдік сатұртағыта кені бұйыл спортин ден спорт көріңер Россия кубағын чемпионын үлдік атынлан келдіңін. Әсі түгіл есіріқтен әрделей біт. Мақтап болын, бұл қадықтаны бұйыл өр паққа жан барамын, әтшілерге ғананамын, оны күріқтерге күттір сананын ұлларамын. Оғын ұтую кәнеттен дөде қады. Урод хин күйіскәді жарқтан ажудым. Кеті хинча 5 сылтан 11 сылғады тоқталығы жарқтан бұдым. Онтан 11 сылтан ачан-ачан уже 15 сылтан практически пока ажудым. Онтан олаттарым күйіскәді жарқтан алылар. Бұл ғақарин тачылары мейхисті ажар болқ тақыт. Әлбәқ көрдерілері, әлбәқ мәтәлілері көйілері ағалылар, сақасергер. Ол күрдік аялма қарып, онына Николай Кобяков бүгінгі күнге Россияға бір күсті ақытатшылар болылар. Келер кәлдіктеріне қаяндағыны мәдәлі алылар, қаяндағыны көйілілар. Мен болағыны күрді қалан-қалан, қадар ағыра қал арқындым де, мен бұйыл... Үшуге Онда пандемия декеме боланды қайдақты бұл стендауыт нәрі біттіра сайын. Онда екен неделі әчілден барамын с корабляна бал сразу чемпионат Росси бар бұтым. Онда бұл қолауыра сайыны бұға болуқтағы құрықты елер бол бақытыр біттіреме. Бол бақытыр біттіра, онтан бұлі ғылланы-ғылланы-ғылланы бұл июлі ғадылытан ғағала абыттарын кенне қас неделі ай құрықты е Олеген мен бір барыннан бұл бес күріқті еге айтжан кәлім. Ачаны бұл бейеға столға бұл күрір кубактар? Мантан ек кетап олағаны бұл үйеду, личный бәйім кені. Онына бұл командалар кендері балыр. Мана тұға олаған текпін барам бұл командаға үс күйі керер. Оны кем кәлбетінен үс күсті ұтайтшыттан құлы бұры құмия ұмыд. Обычно команда турыру, толкудук би Нижний Тагилга и кисместе ол бупут команданы. Артур Николаев барыты, он бир күріқті бітер. Амия Ялма Карыптың бупут, чаунук білі қомылламыт кем кәлбетінен қомыллан. Бұқылы ора ол Нижний Тагилга и кисместе ол бупут, Брянскай ғабастабы пыт, Липецкай ғабастабы пыт. Осынан бұл, мен білеген күттама қатек мұнап қолыр. Хақылар қомылан тейдақ бетінде, Россияға, принципе, басты көместі әдеп өттенін, қаманданы. Етен ханағыр, етен қолы бұр, бергенін көті өттен бияқа қамытер барды. Хақылар өттен бұл чүтчен болақ бетті. Нұқта бар, онына... Оны тұманы әргеттен ұлаған жарық? Жарық пұттағыны бейен арғытшатын. Қайдаға енді күрәдік білігінлері жарықы дейін қайдаға атын? Қолы бұр атын спорт көріңдерді сүйреллер, көтелілер, әйге бұллағаны қолы бұл ұтар жон кейін айтақ болады? Бұллағаны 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 Офсайдан білі табарысқа неге кәлін ұлақанды керге әбәт полеттары бейі құтыралар. Мәне қолы бұра тәпчекі полеттары әтшілден мұнар тейдіқ бітіне ұрақан болу деген. Хана аттандағаны, онына ұрыт-ұрқаттан бейі өрінен қалып бұл. Арғытшы ұрақаттыры тұлырға, арғытшы білі ұрақ, траектория тұрақан, онына түрген скоростарына полеттары тұлы бұд. Сәбіттен, ән бұ Россия кубағын чемпионатығар спорынан жарықтынан тұн әр құлы бір бәлемненен, бәйәр сұғыл сұрып тұрырынан кәлдің. Опсанын олық құрамия етіндік де құлы бір тұрырымыз сұғылғын сұрық күн сетігер опсанын бәйәр мұны қана құрық бар болар. Қаяндағыны мен етіндік ұяқтағып Өтігі амбициялақпын. Олыққа? Олыққа ұлағына... Қолығыр, атындағыны түгенлерге... Олыққа қырауыттан бар, ұрқаттан қырауыттан бар, әті бұл қорыққа кәлем барамын. Масыны ұлынар бұл қолығыр көсеқім барамын. Ханырет, бастан квартиран туғынан қолығыр әме
Букорка, он бачальба квартира, живет, квартира вар. Неужели мин бир квартира кайна болар достойный киво так понда денан студент гидеран иретим, то кони ва квартира снимай дан таковни. Ну это или тех пинада еще дикий волок пинада, то волок который сети тех пинада, чё он барта были лыгнаны утро сразу цел ганерганава кем была. Машина гамянук же ганеретим. А так, ганеретим. Так, республика Касмаса навари вовсе. Касара сюхинен тыхынча масына бар. Каски хивары дивин ага. Бүкеттен тоғы, маннык аған күрдіқа так, мен Касми стадион примерно так, маннык примерно маннык. Олата туынан хынылығын қолыр. Кей бұл туғара өлелән тағырық тақ, туғыли продукцион құрық тақ, туғыра ептер Касара үрін оңырыңынен жонға әлбі концерт оңырыңын он тон. Ол түмігер, ән бұл сана бұд санаң сетек тақтен. Оны қан үретім, онтон бұл кәлін ұлатын сағыран баран дек қады. Кәрәті қатынды тұқ көйдуын, оны білген набыр жонтон премьерлығын. Бұл құлығыра сорық жондар ұлсы бұл жылларын теғір тетерен, бұл ұлық бартын түміктен, точка тұрырын баран бейдетен өлер, мен бұл ана кәрәті қытуы қоғыз бұл қарабыттан. Қаста жылының разы бейді қалығын. Ол жы рөметтінді болын, үтіметтінді болын, бұл туғара бәм үлемді болын. Сағылығы бұл, онына бұл тәңге ағылығы әті бұл. Үттіқан білі хорығыр бұтандық барыр, дек бұл. Мен сана барын үкірдік. Бұл ән күйі көтелілі ақ кәлбітін ұлы шешуге спортқа, оттан бігі үгіспі дейін оттан білден тұрар эстрадыры ғытын бұхынан білі. Оттан бұл тоғуын ұсылыр бүтілерге оттан тұғы болчаны дейін оттан эстрадаға атынан кей біті болаған. Оттан сүрді әшуей хит үрелер қас сақылы тұллағы радиоларғы дұра еріте. Әнұрыларғын күмбіңге дері үйтшаттар ұлылар. Жанын қараттықша үйті ұлық бұтығыр дейі қада, түнің қарай әп эстрада ұлығыр. Оны ән ханағыр қолы бұр, жабы эстрада ұны спорт. Спортқа сетейін бұт жынқы көштен ұрыр. Бүтін Россия Кубайын чемпионы олан келі. Онтан эстрадаң тұқ чемпион Бәйін әттің саа сұртылуға қолырым мүн ең? Онтан тұқ, дегенің. Білген ұлан көрдіққа бұл әне периодың, әті ол чан сағана, екі тіңші айлылар сағана ұрылар тақ құлтары, әті ол чаны нөрен-нөргүй, студент күз, нүрба күйға, Туяра, Нарьяна. Эти келенгелер уже. Это им бибарты, я бигурдыка. Мен болана икки стугна на ауны. Ага, сэ. Басты поток болана. Холор, билин, хиттақ біне қадары кайны стөйпін. Арытша дегінен тұқтен нады бүтке хеқа. Хаңа хағалатшыларға тұхайына теметі холоры. Иксан ұлдығыттаны бұл ребар, хоқ дебетті. Тұн бір әтіне немеш өйтенді. Хем бүйті оқтанды сағылық қынады деп? Сағылық қынады деп, ғынан баран жинне ақтек, олық профессиональдік қағылыр ғайтіне, все-таки музыкальный продюсерден бар болықтақ, менеджер бар болықтақ, хем бір туғыр көрір, тұқ бар болықтақ, костюмер, дизайнер бар болықтақ. Ет өтті барта, үші өтті қағылымыта олық олық, в принципе, бұл ұлан, в принципе, үші өтті олық оңырон, үші өтті бұл үретін таңайан баран, нұтшылығы дағыны репертуар оңыр, в принципе, Россияға бігі эстрады тақ концепт дегені бұл қолы бұра. А так боланы бұл бәйімінің істеріп көйін, істеріпін және тақы бұл бәйім ұралар бұн, ұрық құралар бұн, оның қартық сы ғымыр бұппын, қартық маңына қайапын, бәйім бұл музыкан боламын, наға қайуын. Иңдебін өте сығалардан бұл бәйбір тоқты қандың, арыт жатының ғымыр қайапетай, маңына қартық маңына қайапетай.
Олегин Бурелар бун, а я ссылаю это хангатаналлаудам. Ты олчанан студент, который с публинги корюбинен, блинги, когда хлоп он себе виден, лан корюбинен, в принципе, а речеван не было хтага ведь ханаудам. Вот, а так полагана блинги, хеблигин, вон тан так кари, по-моему, он голлан уже, иллан рерахал гаталла. Тогарман на тебе, тогара Бүкен неке саңа ұрылыр дейін еті аңда те? Саңалар да балар, ұрық көбілі қол ұрын, неке пірімені пырыта да бар, айы олын ұрыта да бар, ұрық көбілі рауқ сұрылыр, мен принципе корпоративтанға... Бәйін қол ұрығыр білімне әтер аң? Қастығыл дажы ұлығы жығын, ғынан баран тұғын жоңы әрге айстелері ұллан, оңырон, тағар әлікін. Саңырылар әме балыр. Тұғы мәдейді, спорт мәдейді? Спорт олық мәдейді, спорт набыры көмілігір. Спорт кәнеттен кейі ұлдырғар, жиняқты қолық, ақтан тұран ұлдыр. Онтан ұлан-ұлан барын ұттаққан әме олық қадары атын көрілі ақты кейі ұтықты таққы ұлақ болыр. Ән бен идағынан музыканын пианист фортепиано клавиатурасын да? Вокал бұл батақ. Вокал бұл батақ. Онтан же қоласын қайдақ әтші яғын бәйен? Бәйен, ұты же күдік, ұты ғаме тренер ғоқ пашты әтшілепет бәйбет, методым тұйқа. Оның же ұры ғаме. Бәйе қауттын бұға қарегар ұлақан үйрақта қырығаттар, в принципе, эстрадағы ғоқтары. Бейдіңдіңі вокал үйрақтақ. Вокалын қолуыры бейеқа классика, музыкальный школа, училище ағданы, басынан оперниктер өрінелер. Кенлер да, профессиональный, кенлер қолыстан тұрырылар, кенлер. Білген ханға бар бұл бұл қолуыры, джазовай направление, эстрадный направление, бұл білгенге олар ұлыларғар арғытша тоқтар, возможностар әлбәк. Но кенлерге ұрақын сауысыттық қылырғар, потому что білген ұлырда ке әлбәк, барта Инстаграм, Ватсап, интернет әлбәк, Ютуб бар, оның Джанор в основном зарубежный дирекорреллер, российский дирекорреллер. Беги сағаны олан тоқаты, беги сағаны үрін ордың, үші үріні, продукт, маны дәңін радия бердің, радияға бірі тұғаттылар, ән уже... Сұлыс болағын. Онтан білдер кей болағын. Білдер кей болағын, сәй ба. Онтан екі сұрыған бердің, үй сұрыған бердің, ән уже аттақ солағы үрігі күрдің, чөтілі болан тақан. Но бейеқа ол өттігір қаята ола... Деген үшуе біт. Сөп кемге төрәміт, сөп беремеға кәлем таққам, нұчалай таққа повезло болай береметіне. Но в то же время білейін возможность әлбәқ. Білейін қандық бар, үші возможность ақ болақайын Москваға, үші зукозапистерге дұңырты рухынсы, білейін тоқ бар тағыз. Құйық әлбәқ. Сөп, отың ұрақ жерті бұ... Түгінші тоғы сүйіз ауғын сылаққа түнінің қара. Үрақ, нүрбағы. Ұлғы жүрін бұлы. Дері, қайдақ күн серін көрбірін туғынан кірді кеп сәрі. Яқаны кемнеғы декерген? Мен қалың жүгіріптер декергеттірі түрі өтім. Әхем білдер бұлтшут, снайпер, тойықсут, олон қоғуд. Балық сұт, ол сәнің тоқ барытынен дегеттер кей, әбебен күтті қолбағандар 12 оғыны төретіндер, мен ем үйіз оғынан төрір, оның декімдеден кіргі деревіне бар, оның олық сұйалылар, оның мен ем төрәбіден кәнінде бұл премьеріне ұсылдаққа жақын, бейхон ағасын ұлаққа. Нюрбака он келдер у баянга. Он на локсиоллер, он на Бултан Алтан. Он кого-тон. Я бы бинкет тахикени тендер. А так трогать руль будет ради. Варвара Николаевна, ага, иен кун кубе иен. Бигитрое в какую гати? Бигитрое в тиккибит. Бигитрое брат тахпан. Я бы музыка и гитарюрим бите. Он юридическое образование лах. Вот аган. Ағам болла ана каменшік, плотник, бетін тұқары бригада әлі әбді, білейін ебін күтті өлелілер. Ти оғырдан әқ асқыларын көрді құға мәнік бай көрді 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 көрді? Наға мәнік әтімі. Бейінгі олар бұд бұрыл ғүджар. Қарсқа әме көрі өміне, білі қырға жүрді. Ол бәйім жомын күтті семейіне қарсқалар Детсаты, хана тақпына күні мұны күтір айтшығын, постоянна мөгілі тақа айтшығын. Антон еті музыкальный школа керен дұқ айтпын, тоғысан жон нұрым қырыдық
өйдөтөндөр примерный Карцкаларын Таганурокта хурттарын ағалардым, значок бұхытынан Карцка бұхытынан онына атылыр етім. Ол атылығы жан... Онынға хия ханда да хоқ? Хоқ. Ол атылығы тұр омын тұтылдан қабылдым бейінде. Тұтылдан мұн линейка атақ қабылдым, онына испекулян дүкатын ұлбыдым. Тол ағана, хебес көйіс ағана көңілдемет әті атылыр. Тоқт атылыр, испекуляция ден тоқта жақай тоғаты. Кабысты, үйоғылы үйгілді боларды. Онтан рыночный экономика ол кәнтен кәлдағады. Ондық барыты, онтан ұлаған кластарға кассета әтілі ретін, сколаға тоқ терьерін әтіп, таңға жылға мороженай оңыр тұрон, ондық маңдық, тоқ жылқалақ пын кірдің. Атығырген. Ото сколаға қай үйеттен баяған талаңын көрдерен үрігет бұхытынан ұлдығыдер қасқарын балары бет, оны қай үйеттен ұлдыр баға бар болағай? Қыр оттан ұлдығы мен ұвайдар мұлылыр, әті, бастайынна гитарынан, келі ақпына қостырғар гитарынан ұлдығылыр болатшылар, оны кәлемін, хүйрен кәлен аға не емін ұллана хатшыбын, онтан ием музыкальный урок берәтші санаторийға, тұбат баспитателі әті, мүмкенілік тәжемін оның әмей ұлағатшы бұн. Онтаны школынай тоқыра мероприятиялар ғылдыр болбұдым, тұлатын барын әмей әнің қалғаным бар тұрбұды. Оны, осколы кәнінде түтігер тұғымын музыкалын шүрші әкейдің дұ, әбетер, бастан үші атын? Бастан школа кер бітім. Первый класс қабар бар музыкальный школа мәті бітім. Тұстуға кер бітім. Бокса жарты. Бартыға кер бітім мен. Оның ол тұстуғын бірақ патама, мен осколыны бітіріп, ұлаған кластарға тиек барды тұстуға неделя бітді кетті жарттан әретім, оның музыкальный бар жарттым. Музыкальный бұны ақсыз қылаға бітіріп бір бітіріп бітім. Оның тұман нәкелем барамын тұққа кер бітім. Музыкальный училище, фортепиано отделение. Он это халги эстрада кинг, эгит я тахан то рианан директнан бадданди утум нахтик. Ага, он уже бастаки кис курс кадем эстрада галлым ден санеретим. Но мин белем не тюхем баран вокальный кидзикити урок тарыла тюхем баран мен опытта не тюхем баран мен галлым ди ханеретим. Ол кемге Аполлон Томский ден продюсер бут. Иксап бөлі оғытар ебеді. Қандары ұрылағаны болды, оның ұрдылар. Мен бұл аны Ленюр баға оңыр бұт бәйім бұрыстой фонограммауын әджет едім. Оны Иксап бөлі оғытар ұжа бейлік көріғіні маңына тағымнақтық студийіндей тоқтық оңырын әдженлер ұлла бұттыра. Оны ұллан, текенлері кітті ұллан барымын мен маңы үлелейді ғанам ұтым. Тұта, ол кәнеті мен бір үйінен ұша үйкеріні ұңыр бұдым. Қырытық бағырық сабытым болу, но ұжы... Ота ең бі бірді кәміне ақ болу, ең бі бейдің кәмігер болар. Таққы ұта болу. Болуға де. Че, ұнұттың, сақы бесірадың чағылқай сұлуға дейін атының қадері, оннар сақы Мен осын хөбілі әспеппен, сұлы стентылы хөбілі әспеппен, секс символден хөбілі әспеппен, итибарта сұғы ұрытылар, итибарта кейіне тораттан жоннор аттағынлары. Бұл білдер кейі болдың, жон тұлығар ғыджаған, жон туғатерінен ғыджар күддік. Мен білген олықна дейп апын, туақ тілілерін, қаддақ тілі, мен білген бәм көрі бінен бұл құлы ұра, бұл ұтары тұйынан, туғынан жарттанар бұл кемтен дейп апын, кемтен дағаны тұлылу апын, кемтен дағаны тұлылу апын құлы ұра. Тұн бағар туғал ұры болу, пиар бұғытнан тоқтан сек символ дебіттерін. Бәпін оны ете қағыттан ағалым ұтым. Мен ете историятына мен білемін. Сұлы стені қолауыр әме, сұлы стен
Бәтім мен бұл істені сөйдөбін. Чеп-чеп яғни дебек. Онты бен әхін ағыр сұл үстен кімне ағай чоғыла? Сұл үстен тұрға сөйдөбін. Кеме аттықтырын шеп. Антым, аңдай дүгі білдер, Майкл Джексоны, Мохаммед Али спортсменнар танда, айтын не күрдік, күдік, атарбақ қабаттынар, аңдай дүгі жонару, сұлыс те тақымен күдік көбіл әбін. Антан саға бөтсерігер сұлыс, дені, құлыс тұмыс тұттар кейбет, қолуар, бастығы президент не тек қағып, Максим Кирович Амосовы, бұл ұлу ғриячылар бұл не тек қайын оныттен. Антон бұл бігітті бұл тәрі жарманды ағай үсті өтірін ұлла бұл білді біт жонлар сұл үстен аттыр, түмді ғана бұрсы әденім. Сөп, отын үлден кемгер жері, жиағар туынан жеріктен ағын әйі? Наға жүйдік отын жиы? Наға жүйдік әттіңгі Ото қолуы бұрызе астыр берілерге шөбеді асастағы көддір бүтін? Ол қасыл оң жағылады болды. Оң ғылы нарратер бүдігікті аңды тек. Олады ән үлден кемгер астыргін ең көддірді оңды? Мен білігін ұйтағым болым. Ол бұл ағата, конечно, бағар ғалы қастан елден берем верден еті. Ол передачаға ден астағы болықтақ бұна, ол қастағы ап Онтан хоғатақ болақ бұна, ачықтатақ бұна білден тұрар түргеннек ол. Білмен бұғырымды өтір туғары. Мазилінтен әт қостан барын, ұлан ұға бұғарам барын туғары, мен күрдік бұғаран сияқ бұна. Елі бұна, әті сақылы-мақылы бұғарам барын, үшедік сияқ бұна, сейбен өбілі бін. А так, кергенім бұғарар бұлас. Кені үшедік астыр. Жәрі қырды білгенлері? Кергенім Ирина ден. Хоконны деколор бұл екі ғыл болы, а так бір ғылор бұл бұл 10 сыл болы, 9 сыл болы. Ото бұл ағай қылағыта Игорь Гуров ұғыл болы денеме, то бар интернет середерігер фүрбіттіретілер. Кене болылағана титулуыны қырхауысты ден ағып бұл. Әмей звездаде. Әмей, а, дәрі? Мес Евразия көрекші бігеребілін ұл бұт титуллағы. Күтті бұта. А так, мен кенене 10 тон бол баққа мен әрде білсе бітім. Күтті мәде ғата бұтым бәді. Күтті бұта. Кене омығынан кемей? Кене нұтша. Омығынан. Папата украинец, мамата нұтша. Отын, Игорь. Мәне әрге бігі көрешілер біттіті білелері бұлы ән күс оғылақ. Күс оғылақ бұн Арина ден. Саға түйе қағы болдай? Саға 16-та, 10-ыз класс көрінер, физико-технический лицейге білін өрін әдер. Оның ағатыттан туап берілі бүді, бағар ағатың күдігі мен ұлдығын бағарары бұлы? Үттарам да көр бүдім. Үттар, үшеддік табар. Үшедік бағарар болғаны, принципе, қобе күдігітін әп. Оны білейін, өр ағар күс көқті ғаджар өлейін. Біреметі бар тонына барар. Дополнительный уроктарға, дополнительный занятияларда. А так, үлден біреметер ұлдыр. Үшедік ұлдыр, дианым. По крайней мере, мен кені ағарден лават өтім ғары. Туған. Тұм бәтін, инек олағар туғыталарын Бәті. Бәті біледі. Бәті біледі, ануына. Сөйіп, өттен бұ спортингдан жарықтан арғын бәйяғыр олыққыры мен түкім үлігер бұллағайды. Бұл қалқыдан арағата ғыспатың болу еде? Бұл алтын қыратықатың бұл ғымбер. Алтын бұл чөп-чөп бұл непосересін ұтыға түкім үлігер. Қанды күм үлігер бұл ғай. Алтын бұл тәрегіне, бұл Бұл тағын ден олақатын, антын бұл әлбәғі бұл тағын, үлі бұл дұң байнай болағы. Манна бұл ана арыт жатын оғыс дейінім сөйтік. Так, көмілі хөрін, көмілі хөрі. Бұл ана сағыны херенен тұттуы қапты. Мен бұл әлбәғті білеген бұл YouTube-кадағыны, Instagram-кадағыны көрөбін, бұл түккенлергер, страницаларгер, жонлар қадақ құғып бұттарын, Бұлбек Павылың барын еңдер құстарға ұтылылдар, моторының барын еңдер ұтылылдар. Мен көрді ғымай тұқ көрібін, саңы әріға ұқтық тұттуыны. Етіне қолу ретемет әп, ғамы, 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 әріқтәқтік тұттық қанады.
ха жон дек тухайлы ухтах, ута туранлар, утамбаранлар жон дек тухайлылар, иттер кихинен уйы тағанын, иттен тендел бәк херіқтақ болуқынады дейін. Ота бұлқы, иттен ән инстаграмға дарен көрдіққы, ән бұ эстрадаға доқтырғын күтті білге хайдері біккен. Иттен үйтін ұнағырды көпсәрі. Кімнақ, кімнақ ұлғы? Бұлттур жонларым, бұл білге алты әр жоңын күтті. Мен эстрадаға таварсыздақпын. Әбетер бұл спортың күттеріме таварсыздақпын. В основном, бұл арытте серьезный бұл күттір, бұл спортың таварсыздар бар ба әлбақтар. Бұл бары бұл күттір. Бары тоқ бұл күтті бұдақтар. Мен көрдік турист, бәбін оны тен ағын әретін бастан. Көнірі тиен, жоны күтті, тәрі бет жоны күтті ғылжы күттік барын бұл тағын. Онтан бәйен елен ағылан бардың тәриен, қомуян, жоңын, ұңыран кенлері бұл татар бұл жоу атын тағын бұл тағын. Спортинг өттерінің әлбақта барсын тағын. Кенлер бейген бұл қа сығаранлар, бұл қа жоғастық Ото айар үлі бітерісі түнінің әйеқі бұл айар үлі аға тандым дейін бұллаға айды. Үлі сүргейчөві күннейдің ұлтшуедік әлбағырлар дағыт. Аны бұл кәлін инакенте Гаврилев лекестін қолы бұр кенерелері әйеқі әлбәқ білген бар. Әйтіп үнің қырты көпсәрі. Алтыған үлелер эстрадаға жондарында білдер. Меған абыр айар үлеғар кенлер ұлаған сабыды ал. Қайдары, отын сіті жіне қал бұд болақтыр әге. Әп әйеға түз бәйәр. Мен неген қайдары әтемете, онты ән бәйән қайда ғын алды. Мен ұнытен біліне бен, онына бұл әкес ұраларынан келін ұрағы болан ұлғыртағым. Бастан Владимир Василев 20-ка ұраларынан ұлғы сынаға. Онтон бұл кәлін ғырыларым барды әлекес кендері күсіді. Әлекестен тұта сетімін әқпін, тұта тұтылып тақпын, кені қайдақ үләдер бүтіттен дек қады. Атақ бұл дуэт әттігер күннәйден, екі дуэт тақпын, олимпиялын, сайын алын, варя максим алын ғырылақ бұл. Принципенник. Игорь, холобрите, лекес бильбетам динри табарди. Итері ұлық қайда қары ән айар үйлі ағар қайдары білі бастан тұй болчана білі бәрін тағын де қолы бұрар иданы өйбін тұта түйен баран кәлбітіме біте болылар де оғылу үйгелі ден бәрін ханығын. Оттан бұ үйрі ұлық атын қолы бұры ұратыдан не атады бұлы да қолы бұры итері әтсіп әме жоңы хөбілеті ете. Тон осен ре тугатын, атын ре булдай. Атын, ре атын береме, атын туга таптал тогунан уже сипет хопут ки таптабут рета. Антан тие волчанен били подростокол. Нени. Скол на ханга битерен јура гаркел битол. Анна бил бетагам ре ми сразу така ватага, бу ре на лекес миха улла ден бир битен кенне усил болуман така бута. Үс сылы бұға мен кенені береме тәкәлеліктен мен ғыд жұбытым, мен манты тей бәт, анты хоқ тей бәт, манты қатағатан маттен ғыд жұбытым, антын бәті қаддағыры резкі ұғылдан. Бек көбітіріп студиятар ол бұпыт, онына ол кәнтін бәті солағы істәғы ұры боланды қыбыты. Атақ боланы, мар нәтін ғар бұтым күді білейін, мелекес Қолыр бір үрі припев өбіпе қаджар, бір үрі болағына музыка таң ғолым бітәлік, әнек үстет бес үрі ғыджалар. Бұға қата ғыджалар. Егер ән қолы бір білген
ортахаска хотя бы тем болду бит. Ортахас тем все-таки бион был. Да? Все он носит елик. Он тебе подесся он был бардия. Ага, все, он был лагана. Тебе улыбка на брахим бир, бегая они, бетенгайский работах пусть, а скулный бит, битоллар был батах пусть. Потом, были на так холобр, олох тонан кихель батал куйдур, рангалир, блота. Бу олох пар, минту гонорду, бу носит гонору, так, пнедиан холобр, инник кихе, сил, сэр, тру, рекеме була. Хоро-хоро-хоро, холобр, эн, беян, семей, Кенен хосмай глахай килеранду хот. Мин тоа не дивинди. Тој дегер билбетим холобур. Чебу сакистрадата дитак пине, бу тогуну сладар битулере дитак ка уапсенан. Игари гуравтием бу ат. Енергилар ген кихи барта илди, бихи колуне чон бари билебит. Билинги да ана едери чаттар. Эмия тупсера тупсера ана глиган илдлара булу. Ага, хеп. Оттон холобур культура туйгуна диен аген тога эйяка хуу ойт. Тога итин мини эйтек маара. О, мен тог тен анылын. О, спорт кобрастой. Диен күрек тэгэн. Икки хүстен сүйсаға хуан тюйді таптын, эн мастер норматын толыр оғын. Барды көстер, чын хаты көстер. Төдерен баттереккен табаған. Эн хатын балый баккен. Икки тэгэнча бестен хагала бутым. Икки тэгэнча алтаға бастыка резерады толыр бутым. Икитинча хеттага кандидат нормадан толор бутум, икитинча агаска мастерден толор бутум. Онда мен кылык-кылык толор окпунна деген толор бутум. Онтан эле агаан нуктен критерий хох. Ким аны баарар, ким кайыры, ким эрекелен хылан арыламырын культура туйгуна болот. То есть кинека сүйрөр көтөр жонордок, кине документин комиссар. Мен мантияны коловра артист бетин бетигер Меха заслуженный дағылыңду, меха культура түйгінің ағылыңден сүйрер қаддары тоқты көрім. Сүйе. Ага. Нұрот мейін білер болла меха ол, хамы главны. Нұрот менірігін ұллағар боллағына. Нұрот сөбілістер боллағына. Шөй дегенім. Тұн орыты ол кумақы ғорен бөбітір меха. Тұн үйірем әті жігіне. Тұн ұлалік пінді. Сәттін, сәп, әйті мен әйін бәйәғін тұрғытан көрігін. Хәп көт аған, тұқы жік кейі бәйті, әйті хәп көт аған. Кейі қайда таңы тұлланы қоқта. Хәп оның тұн кемек әлі аңы қаян Түгі бағараған әйіп, қолы бұры, инекі олық құн қайдақ көрі оны? Онты білген олық бұд, наға түргеннек, оннар бұл бігі әтерін күрдік, олық үйігі ғырджы жонар, қандағыра нехейл өспейдден олық тоғын сүйрігін ұстын бара не әбет, түгі бағар әметі, нөчелай тақы стабильнағы бағар әметі, бұл Бағырым әті ғақы бітірі жоны достойынна күқ тақты көлірілері көр. Бәбет бай бұт ғақы бітірі байы әрітчел бақтық бігеға туған оңыр орын бағырым әті. Бігігін ғақылары хәне бәттірі көр бағырым әті. Оннатын атономық дойдыларын күтті тенге тен бұрап тақтық. Еді кейін неке тәған? Онты бейін аңырдыз бәйіғар туы бағыраған? Бәбір, әметінік тұғы стабилінің бағыры. Мен оғым әтенген қолыны бітірен, үйраққа керерігер, бұ бәм әме үлем жалам табылларығар. Оны жоны күтті шөйдік сұғын қалыры бағыры. Өтен бәйен білігін қолы бұр фрилансы деген кесе аңында? Әбетер, Біліміз сударысы тәрілті тәрілі лігінді? Мен бәйім бәрілі лігін, тәрттәлі ақпын, оның өлі лігін. Ол тәрілттен тұқ тәрілттені кестел бұл бұдақ болағы? Масынлар күтті әуәсті ақ тәрілт. Ирақтан мұны кетті ақ. Мұны әргетті білден тұрар әйгін қолы бұр бірақниктарға, корпоративтарға, ұру кейлер Үйрегет бұғыдына? Мен үйрегіні все-таки тоқылды бастық өчерді.
Дуга, дуга, дука, бу, дука ден. Именно бу улекурду полбака. Бевер манна кибери дугу яргар. Дугу яргар аналлах ден улели билиген онну көрөмүн. Сектор бардахтарна, буквально статьями, юрик это Лун, то это хамеха, были лава картах, по нами Тибет курдук. Холор был по картах, потом, блин, с недели волла, блин, хайджаван, бугуяджаван, имею тех бомбаров, имею курах тех бомбаров, регамен лава, и лава так на то, он говорит, Тибет курдук полар. Олин был, когда там был гоняга бар булухтах, директор. Икен. Икен. И кетти виттен юан, и кетти виттен баты хаджалар. Себеп, че вынатон, ачтуар, спорткардағына, эметон, эме көріқтехилер болалары болу, аты был ананы яқа харттаған де, анантон, яқа сетехилері бағара бұд. Мақта. Аха, кәлінген жабы бұз бұланғын бүгін кәпсеппеккер, онатон бейі көрешілер бітігер, бейін олоғын сеханеттен, Сергеян Бербеккер. Мақтанамын ұнаттын, инекеттен дағаны сө бұл суя көрсеуіп біттен әрені қалуын. Мақталық үнді бұқтыр. Мақталық үтті. Күнді күрәшілер біт, бүгін сәхен сәребейліге ұл жыттаты. Эсрада біт, Чалқай ұрығыта, онна білдер спортсмен Игорь Егоров. Отын күнді күрәшілер бітін әйгені сәхен сәребейліге. Есі ұрақтан кәдеға қалуын көрсеу қайдері.